Jú, velkomin í Íafréttir. Við erum hér stödd fyrir utan Íþróttahúsið á Vestugötu, þar sem við ætlum að reyna að tala af hinum skilega formanni Körfuknattinsfélagsins, Erni Arnarsinni, og spurja hann aðeins út í velgengnin á þessu tímabili. Auk þess ætla ég að spurja hann út í brotthvarf erlenda leikmannsins, sem að hann hafði gífulega trú á og talaði að hann bindi miklar vonir við framgöngu hans á þessu tímabili. Nei, það er hann maður! Þú ert svona góður í ökklunum maður. Já. Þú væri alveg steik. Og þú í þessu formi maður. Ég ætlaði nú að spurja þig ykkur hefur gengið býsna vel. Var það bara það sem ætlaði að spurja það? Jó, örugglega með heimaleik, voru örugglega að spyrja um heimaleik. Já, einmitt, hérna. Býttu þeir að fara að spila á móti hérna? Já, við erum að spila við Val á 15. kvöldi, í Vestugötunni, 19.15. Rjúkandi pítsur í bóði og við maður að gefa taka bara... Umgerinn verið maður að laga við? Já, hún er alltaf að vera betri maður. Já, það eru útlendingamáli, nú hann hérna... Nei, það að fara að laupa aftur, hefði... Látum þetta bara gott þetta.